Olin täpselt enam seda enda. Et kui rohkem panen siis tagasi saa. What's up? Ma lubasin, me ei tee seda. Tereks Kairi, Kairi on. Kairi on ka kontoris või? Kairi Killing. Tšau, kas sa saad mulle? See, et pängist. Kuidas alustada vlogi? Ma olen proovinud vlogida nüüd ja see, mul tuleb nii low energy, et see on imelik. Ma arvan, et keegi taha sellest asja vaata. Lahendame selle siis Casey Neistaidilikult. Ma lihtsalt astun kaamerasse. Me läheme täna vurri, et filmida play-nupu jaoks üks kuni kaks klippi. Üks video, mis ma teen, mis me teeme ja mis ma juba praegu teen, on see sama vlog. Me ei ole seda varem teinud. Me proovime, kuidas on olla vlogger. Ja teine video on, me reaktime nende samade kategooriate kandidaatide videode peale, mida play-nupul on esitatud. Tere! Kristen! Hanna! Kui awkward see on 10 punkti skaalal praegu, mida ma teen? Kui imelik seda vaadata on, et inimene... Millest sa räägid? Ma olen ühtegi inimest Eesti tänavatel näinud, Tallinna tänavatel näinud vlogimas. Ma saan aru, kui sa oleksid Kalifornias. Kus sa oled, ma olen näinud? Siis see oleks okei. Tere. Kristen. Oliver. Ma saan, et sa oled Viljandist. Jah. Tallinnast. See on mu esimene vlog, kus ma olen see. See on ka mu esimene vlog. Mulle ei meeldi kaameras olla ka. Ma arvan, et by default meidi kellelegi olla. Kuuld munad, mis Vurr on võitnud tänu koostööle Swedbankaga. Ma olen siin kontoris küll mitu korda käinud, aga ühte asja, mida ma pole varem vist tähele pannud. On see ülitis siin. You get it? You get it? I get it. Versace. Gucci. Stella Soomlais. Polar. Kuule näitama seda Stellat korraks. Mitu kaarti sul siia sisse ära mõõb? Minu on. Moloko või? Mokoko või? Nõn. Thanks. Nüüd võiks insertida siia ühe panganälja, aga me ei tee seda, sest pank ei toimi nii, me lihtsalt ei tõsta sinu rahakotti, enda rahakotti raha. Mina tulen ka, et ma ei... Siia väh? Jah. Okei, cool. Meme, review! Meme! Siirus, kapa näos, sõnades ja hääle tämbris on täielik. Ehk siis, kui tema ütleb väikelinna gangster, ma usun, et ta on väikelinna gangster. Nii, ja nüüd me lõpetseme siin Vurris ära. Miks sul seda gorilla poodi ei ole? Aga miks mul peaks olema? Õigel bloogeril on. Sest ma ei ole õige blooger. Tšau! Siin on tegelikult 20 inimest, sest need on eestlased ja kõigi tahan tegelikult vajale kõrda. Martin filmib praegu ülevalt. Kõige teine tahab seda öelda. Meil läks väga imelikult, arvestades kui palju me olime ettevalmistanud ja nüüd ma peaks selle külmaga minema tippa-tappa tagasi kontorisse. Siis Tuuli tuleb, kõik, kes on sotsiaalmeediat jälginud, ma loodan, et teavad, kes on Tuuli, meie eelmise aasta praktikant, kes tuleb meile... tagasi. Tere! Tere! Tere, kas sul on taksos on mõni noor või inimene on käinud, kes on nii-öelda vlogind, filmind ennast ja rääkinud kamerasse? Ei, nagu ei tule. Nii, aga mina tänan. Tšau! Tšau! Tuulin tagasi, sest et ennem oli meil fake Tuuli. Topelt! Aga nüüd on Tuuli tagasi. Rõõm on olla tagasi. Küsi mult kolm asja, miks on hea, et Tuuli on tagasi. Okei, mida sa saad teha ainult Tuuliga? Ma tegelikult mõtlesin, et ütle, Krissu, mis on sinu kolm asja, mis ütleksid, miks on hea, et Tuuli on tagasi. Aga mul on muidugi küll mingid ideid, mida saaks teha Tuuliga. Tuuli on rõõmus, Tuulil on ideid ja Tuuli on sooritaja. Nagu alluv. Kui? Ei, mis asja? Ma praegu hakkasin mõtlema, see on halb. Sooritus on halb, tead miks? Noh. Sest see meenutub pisut seda, et nagu Eesti sportlased, kes lähevad sooritama. Tuuli toob tulemuse! Me tegime pilti. Aga pildi tegemise hetkel jäi see kaart seda pidi. See on nii väike ju, vaata. Ta on ju, peta pära ju. Misegi. Saadame Leifile. Ilmselgelt ei saa minust head vlogijad sellepärast, et nii kui midagi juhtub, siis ma ei ole kaameraga kohal. Aga praegu jõudis just kohale Mirjam, kes hakkab koos Katiga tegema Facebook live'i, hashtag kogumispäeviku gruppi. Mirjam. Tšau. Sinu blogipostitust ei olnud ka üks minu hinnata. Ma ei esitanud ka ise. Okei. Et siis ma olen üritanud ikka selle külmkapi ukse kinni panna, kui ma sealt midagi võtan. Kohe.